dari PSHT. Ayo kita sama-sama, ayo kita menyaksikan penampilan PSHT khususnya Kecamatan Margadewa atau Kabupaten Lampung Barat. Terima kasih. Persatuan Pencak Silat Kuntau. Mana? Udah siap? Mana? Udah. Oke, untuk selanjutnya, baik kita saksikan Persatuan Pencak Silat Kuntau. Selamat menikmati atau selamat melihat. Tepuk tangan untuk selanjutnya.